Oke, simulan mo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, ano itu? Kataba. Oke, pag binuo na, oke, ganito yan siya. Yung ka, ito na. Ta, ba. Oke, basahin mo. Kataba. Kataba. Oke. Oke, ito. Sakata. Sakata. Yan, buo na. Diba? Opo. Dito, kalat-kalat to. Tapos dito, nagabuo na siya. Oh, buo na. Kaya, sakata. Parehan sila. Okay? Opo. At minsan makikita ganito siya. Yan. Yan. Parehan siya. Opo. Okay. Sakata. Yan. Parehan na. Opo. Minsan ganito. At minsan ganito yung ka. Okay? Opo. Okay. Dito tayo. Okay. Next. Kadzaba. Kadzaba. Okay. Akala. Akala. Hakama. Hakama. Taroka. Taroka. Okay. Okay, dito. Kafaro. Kafaro. Nakodo. Nakodo. Nakaha. Nakaha. Fataya. Fataya. Okay. Okay, next. Kadaro. Kadaro. Huwag pahabain ha. Opo. Huwag kadaro. Hindi ganun. Kadaro. Yan. Next. Hafadho. Hafadho. Huwag hafaza ha. Hindi yan. Huwag hafaza. Yan, mali yan ha. Itong zo, makapal to. Okay? Opo. Hafadho. Okay. Zaaka. Ka. Zakaa. Zakaa. Okay. Khotoya. Khotoya. Okay. Okay, next. Katama. Katama. Okay. Doroba. Doroba. Sanaa. Sanaa. Maaka. Ma'aka. Maaka. Okay. Okay, next. Kasyafa. Kasyafa. Okay, next. Hosako. Rosako. Wataro. Wataro. Fasola. Fasola. Okay, King. Next. Kadhoma. Kadhoma. Okay, next. Khadaka. Okay, hindi to kha ha. Makapal ito ha. Kailangan ho. Ho. Yan, ho. Hindi kha. Ho. Okay? Opo. Okay. Tandaan mo ha. Ho. Ho. Yan, ganyan. Okay? Khodaka. Khodaka. Okay? Hakaza. Hakaza. Yadaka. Yadaka. Ano ito, King? La. La. Okay? Ito ang la. Okay?
ito ang la. Pareho, di ba? Opo. Ito, Na. na. Pag ito, A. La. na, Na. a. A. Okay, basahin mo buo. La na a. Yan. Ito ang a. Okay. Yan. Sige. Labada. La, ba, da. Kasi maghiwalay pa. Okay. Opo. La, ba, da. Okay. Pag buo na. Yan na. Labada. Labada. Okay. Ito. La, La. a. A. Okay. Minsan may nakikita ka. Ganito. Yan na siya. La, a. Yan. La. Kasi papunta. Yan. Okay. Opo. Okay. La, a. Okay. Pareho yan siya, no? Tapos minsan, makikita mo ganito. Opo. Yan. Hindi siya pareho yung ano niya. Yung sa baba. Hindi pareho. Pero ang pareho dyan sa taas. Pero ano yan. Pareho yan sila, ha? Opo. La, a. Tapos ito, la, a. Okay. Pareho yan, ha? Opo. Okay. Okay. Dito na tayo. Yan. Ano to? Ja. La. La. Yan. Yan. Naging ganito na siya. Okay. Opo. Wala na siyang buntot. Okay? Opo. Okay. Ang meron siya, yung ulo niya lang. Yan o. Opo. Yan ang ulo niya. Yan ang ulo niya. Tapos may tuldok. may tuldok. Yan. May tuldok. Tapos ulo niya lang makikita, di ba? Opo. May tuldok. Okay? So ito na yan siya. Opo. Ito na yan. Okay? Opo. Okay, next. Ito. Basahin mo nga. La. La ajala. La ajala. Okay. Wala pa tayo sa mahaba, no? Opo. La ajala. Kaya ganun pagbasa. Okay. Okay, next. La saala. La saala. Okay. La dolala. Ito. La nabaa. La nabaa. Okay. Okay, next. Wa malaa. Wa malaa. Okay. Next. La akala. La akala. Okay. Fabalago. Fabalago. Okay. Okay, next. La salaka. La salaka. Okay. Wa khotoa. Wa khotoa. Okay. Wakalaa. Wakalaa. Okay. Saalaka. Saalaka. Okay. Lalaama. Lalaama. Wahalala. Wahalala. Okay.